Ágæti ráðherra, rektor, deildarforseti, góðir gestir. Áður en ég byrja vil ég taka skýrt fram að þau sjónarmið sem hér eru sett fram eru minn eigin. Þau byggja meðal annars á reynslu minni sem styrkþegi Fulbright Arctic Initiative 4 við Wilson-stofnuninu í Washington DC í vor. Þar til starfsemin var skyndilega stöðvað eftir DOGE kom í heimsókn. Ég starfaði þó hvorki fyrir tala fyrir hönd Fulbright-stofnunarinnar nei Wilson-stofnunarinnar. Ottawa-yfirlýsingin Stoppskjal Norðurskautsráðsins segir í neðanmálsgrein að Norðurskautsráðið eigi ekki að fjalla málefni sem tengjast hernaðaröryggi. Þetta þýðir þó ekki að það eigi engan þátt í að stuðla að öryggi á norðurslóðum. Hið lauslega orðalag eigi ekki, should not in English, sem og opinberði staða yfirlýsingarinnar í heild þýðir að Norðurskautsráðinu frjálst að fjalla hernaðaröryggi ef aðalríki þess eru öll sammála það. Það frekar ólíklegt að það gerast. En veikar laga grundvöllur Norðurskautsráðsins líka styrkur þess samkvæmt Batman, its greatest strength is its greatest weakness. Þar sem það gerir sveigjanlega kleift að þróast eins og krafist í breytilegum heimi. Reyndar á þriðja áratug starfsemi sinnar hefur Norðurskautsráðið líklega átt stærstan þátt af öllum stofnunum í að bæta öryggi Norðurskautsríkja, frumbyggja og annarra íbúa. Með því að bjóða upp á vettvang fyrir opnar samræður, formulega og óformulega samskipti milli diplomata og vísindamanna, sem við getum kallað vísindadiplomatíu, science diplomacy á ensku. Til dæmis, Norðurskautsráðið tekst á við brynjar umhverfis áskoranir og stuðlar að sjálfstæðri þróun og hefur með því bæði hart og mjúk öryggi, hard and soft security. Mannlegt og samfélagsst öryggi hefur aukist með aðgerðum eins og hreinsum umhverfis, mat á líffræðilegri fjölbreytni og stuðningi við friðlýst svæði, eftirliti með mengun og áhrifum loftslagsbreytinga, undirbúningi fyrir leit og björgun og hreinsam olíumengunar, auk efnahagslegrar þróunar. Stuðlað var að ríkis og hernaðaröryggi með óbeinum hætti með því smá saman að byggja upp traust með vísindadiplomatíu eftir kalda stríðið. Framfarirnar sem náðst hafa eru nú í verulegri hættu. Ég vil í dag leggja áherslu á þann árangur sem hefur náðst, þær áskoranir sem bíða næsta 4 ár og hvers vegna það þess virði að bjarga ráðinu, en þó ekki hvað sem það kostar. Þann 12. maí síðastliðinn lét Noregur af formennsku í Norðurskautsráðinu og Danmörk tók við. Fundurinn og blaðamannafundur sem haldinn var af þessu tilefni gefur tilefni til bjartsýni að ráðið muni lifa áfram. En trú á að störf þess yrði árangursríkt takmarkið. Ráðið verður í fyrsta sinn leitt af Inuk sendiherra, Arctic Ambassador og Chair of Senior Arctic Officials, reyndum diplomata Kenneth Högg frá Grænlandi. Reynd grænlensk stjórnmálakona Vivian Motzfeldt mun stýra ráðherrafundum. Norðurskautsráðið varð til úr Arctic Environmental Protection Strategy, IEPS, og það var stofnað á grundvelli samvinnu í vísindum. Einkum með það að markmiði að efla vísindalegan skilning á umhverfisvandamálum á norðurslóðum og leita lausna á þeim. Ottawa-yfirlýsing Stoppskjal ráðsins segir að markmið þess sé að veita vettvang til að stuðla að samvinnu, samhæfingu og samskiptum með norðurslóðaþjóða með þátttöku frumbyggja samfélaga á norðurslóðum og annarra íbúa svæðisins í sameiginlegum málefnum svæðisins, einkum málefnum varða sjálfbæra þróun og verndum umhverfis á norðurslóðum. Norðurskautsráðið hefur verið leiðarljós vísindadiplomatíu, byggt upp traust milli austurs og vesturs og notað sér orðalag kalda stríðsins, fært frumbyggja í forgrunn og nýtt sér þeir þekkingu. Vísindadiplomatíu getur aðeins starfað þegar samstaða vísindin. Það þýðir ekki endilega samhljóða niðurstöður rannsókna. Í raun vaksa vísindi í gegnum mismunandi skoðanir með því að spyrja nýja spurninga og leita að nýrri þekkingu. En vísindadiplomatía byggist á samkomulagi vísindalega aðferðafræði. Hvað telst sem sönnunargagna, hvað satt og hvað rangt og aðgreiningu staðreynda frá hugmyndafræði. Samstarf vísindamanna nú í meiri hættu en nokkru sinni á þeim 30 árum sem ráðið hefur starfað og þetta gæti enn versnað.
Samvinna innan Norðurskautsráðsins hefur alltaf byggt á vísindum. Loftslagsbreytingar hafa verið rauði þráðurinn í nær öllum verkefnum þess þar sem íbúar norðurslóða verða vitni að umhverfisbreytingum sem gerist hraðar en í flestum öðrum heimshlutum, eins og við heyrðum frá ráðherra. Aðal orsakir þessara breytinga, losun gróðurhúsalofttegunda, eiga sér uppruna í fjarlægum ísnaðarsvæðum og ekki hægt að stjórna þeim frá norðurslóðum. En í dag hafnar hins vegar eitt aðildarríki staðfestum loftslagsvísindalegum niðurstöðum. En það ekki einu sinni stærsta vandamáli fyrir Norðurskautsráðið. Ríkið hafnar grundvallarreglum hinnar vísindalega aðferðar. Þetta kemur ekki aðeins fram í stöðvun loftslagsrannsókna, heldur einnig með því að hafna vöktum vísindamanna á græðum vatns og loftslag, áratöku heilbrigðs vísindarannsóknum á bóluefnum, frjósemi og einhverfu sömuleiðis hafnast til að styðja við pólitísk markmið. Þetta sést í beinum árásum á háskóla, samdrætti í veitingu rannsóknastyrkja og til heilbrigðsþjónustu. Gervigreind artificial intelligence notað til að flagga ákveðum óæskilegum orðum svo sem loftslagsbreytingar, frumbyggjasamfélag, jöfnuður, kyn og konur. Þessi aðferð vísindum hamlar getur bandaríska vísindamanna til að vinna að ýmsum verkefnum Norðurskautsráðsins. Ekki aðeins þeim sem beinast af loftslagsrannsóknum heldur einnig vinnuhópum sjálfbæra þróun, til dæmis lykilverkefninu jafnræði kynjanna á norðurslóðum sem Ísland leiðir. Vísindadiplomatía byggir á vísindum. Í öllum aðildarríkjum Norðurskautsráðsins fjárveitingar, jafnvel friðsamlegustu aðstæður, takmarkaðar og rannsóknarmálefni Norðurskautsins þurfa að keppa við aðra almannaþjónustu, svo sem heilbrigðisþjónustu, menntun, innviði, varnargetu og fleira. En öll þess við einnig nauðsynleg fyrir mannleg öryggi. En þegar norðurslóðir hitna, bæði í myndlíkingu og bókstaflega, verður fjármögnun vísindarannsókna sífellt erfiðar. Ástandið sérstaklega slæmt í Russlandi vegna kostnaðarsamar innrásar á hernáms í Úkraínu. Það versnar hratt í Bandaríkjunum vegna pólitískra ákvarðana að skera niður framlag til vísinda og útiloka rannsóknir sem ríkisstjórninni þóknast ekki af pólitískum ástæðum. Norðurslóðin undir þrýstingu á að auka fjárveitingu til varnarmála. Sem viðbragð við aukinni frá Russlandi, skýrum kröfum frá Bandaríkjunum og yfirlýsingum að Bandaríkin muni ekki standa við skuldbindingar sinnar samkvæmt 5. grein NATO til varnarsamstarfsríkjum í Evrópu. Marco Rubio, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, kallar eftir framlagi til varnarmála sem nemur 5% af vegli landsframleiðslu, GDP. Og Mark Rutte, framkvæmdastjóri NATO, hefur lagt til að ríkin eyði 3,5% af landsframleiðslu beint í varnarmál og að auka 1,5% í önnur málefni til tengjast öryggi þeirra. 5% alls. Iðulega spurt hvaðan þessi peningar eiga að koma. Ekki dugar til að lönd auki getur sinna til að mæta þessum markmiðum með því að auki vergra landsframleiðslu því krafan 5% landsframleiðslu. Hver sem hún You can't grow your way out of this problem. Persónlega tel ég að þessi markmið vera líklega aldrei náð. Lönd eins og Ítalía þegar að reyna að flokka ákveðum útgjöld sem varnarmál til að ná 2% markmiði. Útgjöld á Íslandi ná ekki 1%. Og þar sem markmiðin eiga að nást fyrir áður 2032 gæti fernar þingkosningar og tvennar forsetakosningar í Bandaríkjunum þangað til leið til verulegar stefnubreytingar áður en þessi markmið nást. Þrátt fyrir það beinir aukin áhersla á öryggis og varnarmál ekki aðeins fjármagni frá vísindarannsóknum, heldur beinir því jafnrætt í vísindarannsóknir á sviðum sem þjóna við markmið í öryggis og varnarmálum, a securitization of science funding. Heilsa, umhverfi, menntun, lögfræði eða blue skies eða hreinar vísindarannsóknir án tillits til hagnýtra markmiði kunna að vera sett til hliðar á meðan takmarkið í fjármögnun beint til hernaðar öryggismála og öryggismála stórfyrirtækja. Og svo Grænland. Grænlenskar diplomati Kenneth Haug, eins og ég sagði, sendiherra norðurslóða og æðsti embættismaður norðurslóða. Þingkona utanríkisráðherra Grænlands, Vivian Motzfeldt, mun stýra ráðherrafundinum.
Með þeim í lífi Sara Olsvik, formaður Inuit Circumpolar Council. Þau mynda öflug teimi sem sinna grænlenska fórystu og sérfræði þekkingu. En þau taka að sér fórystuna á tímum þegar tilvist ráðsins í hættu. Í fyrsta sinn í sögu ráðsins hefur eitt aðildarríki lýst yfir vilja til að innlíma landsvæði annars aðildarríkins og hafnar ekki beitingu hervalds til að ná þeim markmiðum. Það eru til sönnunargögn njúsir Bandaríkjanna á Grænlandi, vinna þjóðir í yfir 80 ár. Það verður sífellt erfiðara að halda fundi embættismanna og fulltrúa frumbyggja og ekki síst ráðherrafundi í Grænlandi eða Danmörku. Reyndar var ráðherrafundurinn 12. maí haldinn alfarið rafrænt með aðeins nokkrum þáttökunum í Tromsø, þar á meðal Kenneth Vivian og Sara Olsvik. Erik Carlson, norðurskauts embættismaður, senior Arctic official, sem skipaður var af Biden, tók þátt fyrir hönd Bandaríkjanna á netinu. Þetta bendir til þess að norðurskautsráðið sé enn frekar niðurlega á forgangslista Bandaríkjanna og þessi staðreynd gæti í raun verið til þess að bjarga því. Sú staðreynd þessi breytingaformennsku norðurskautsráðsins sem fær jafn litla athygli gefur okkur í raun von að samstarfið haldi áfram á þessum mikilvægum sviðum mannlegs og samfélags öryggis. Ráðherrar samþykktu það sem þeir kalla statement, yfirlit, ekki declaration yfirlýsingu, eins og venjan Heldur styttri texta sem nefnir í raun ekki neina niðurstöðu vinnuhópa. Heldur hefur að geyma almennt hlutlaus yfirlit störf ráðsins. Sú staðreynd að tekast að semja þessa statement þegar framfara skref frá árinu 2019. Á ráðherrafundinum í Rovaniemi 2019 neitaði Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, að samþykkja nokkurn texta sem viðurkenndi loftslagsbreytingar og hins sjö ríkin neituðu að samþykkja texta sem hunsaði þær. 2025 statement bendir til samstöðu vilja til að halda starfsemi norðurskautsráðsins áfram. Þótt forðað sé að nota hugtakið loftslagsbreytingar, viðurkennir formáli textins að á síðustu 45 árum hafa hlýnun á norðurslóðum verið hraðari en að meðaltali í heiminum. Í kafla loftslags og umhverfi einnig vísað til breytinga sem að hluta til eru knúnar áfram eða hraðað af loftslagsbreytingum. Formálinn viðurkennir einnig eintagslega bundin og sameiginlegt réttindi frumbyggja á norðurslóðum. Þetta ekki léttvæg atriði. Verkaætlanir voru samþykktir fyrir hvern vinnuhóp, þar með talin sérfræðingahópinn svart kolefni og metan. Þar á meðal mjög verkefni sem byggja á eða eru mjög undir áhrifum loftslagsvísinda. Verkefnaskýrslur vinnuhópanna eins og Arctic Circle Climate Update frá AMAP, Effective Area-Based Conservation Measures frá PMOCAF og Emerging Risks in the Arctic frá EPPR snúast allar loftslagsbreytingar. Sérfræðingahópurinn smart kolefni hefur í raun enga merkingu nema við séum meðvitund hver vegna það skipta máli að fylgja með losun svarts kolefnis og metans. Norðurskautsráðið hallar áfram en framtíð þess langt því að vera örugg. Í eigin ræðu lét rússneski embættismaðurinn þó í ljós ákveðnar viðvaranir. Hann kallaði statement málumiðlun a compromise og benti á sameiginlega skuldbindingu styrkara hlutverk norðurskautsráðsins. Leið endurtók hann áhyggju Rússa að því að þeir væru jaðarsettir í störfum ráðsins, með óbeini hótun að Rússland myndi kollvarpa ráðinu ef það yrði ekki fullu með í ráðum. Hann sagði, "It is not in the interest of the Arctic Council itself to continue functioning in this intermediate state. Failure to resume its fully fledged work in the foreseeable future will not only undermine the Council's international credibility and the trust in it, but will also inevitably raise the question of its added value in general." Péturi Vuorenmäki, sendiherra Finlands og senior Arctic official, sagði, "It is often said that the Council does not deal with security, but this is clearly a misunderstanding. The Ottawa Declaration bars us from addressing military security, but the Council has a key role to play in other forms of security, just to mention wildfires as one example. These are all achievements that we do not want to lose, do we? The existence and the vitality of this Council will remain crucial to all the Arctic states and the Arctic people." Ég sammála, sendiherra Vuorenmäki. Ég vil ekki missa Norðurskautsráðið og ég
reiðubúin að horfast í augu við að það dragi úr starfsemi sinni og starfi þannig að ekki fari mikið fyrir því þar til betra pólitískt afsökslost skapast. En öryggi, bæði hernaðarlegt og mannlegt, krefst þess að Norðurlöndum og Kanada standi vörð alþjóðlega réttaríkið, eins og við heyrðum frá utanríkisráðherra. Við eigum að vernda the international rule of law, the rules-based international order og réttaríkið alþjóðlega í ljósi hótana bæði frá Russlandi og frá Bandaríkjunum. Þessi ríki verður að krefast þessi ríki ég meini Norðurlönd og Kanada, verður að krefjast þess að öll ríki standa við þjóðréttarsáttmála, það sem þau hafa gert í grundvallarregluna Pacta sunt servanda, hvort sem það 4. málsgrein 2. grein sáttmálans Sameinuðu þjóðanna eða 5. grein Washington sáttmálans. Og í því felst krafa að við verðum vestræna og frumbyggja vísindaaðferð, viðurkennda vísindalega niðurstöður, vísindastofnanir og vísindamenn sem sæti sífellt svæsnari árásum bæði í Russlandi og í Bandaríkjunum. Ef verðið sem við greiðum fyrir að standa vörð þessa grundvallargildi sem tryggja öryggi okkar allra að reyta Putin eða Trump til reiði og þeir hafni Norðurskautsráðinu, þá verður það bara svona. Framtíð Norðurskautsráðsins sem alþjóðlegs vettvangs frekar en alþjóðleg stofnun samkvæmt sáttmála veltur á pólitískum vilja, líkt og alltaf áður. En þennan vilja gæti skort til skemmri tíma.